Oh, de la rue. Tu m'as fait si souvent marcher et suivi, je t'ai tant dans les rues de ma vie que de souvenirs évanescents. Ce soir, la lune se meurt et comme elle, on me laisse mort. Vous me marchez sur le cœur, je vous aurais aimé encore plus fort. Pour de vos pas écraser ma vie, comme on écrase un insecte, comme un cri que l'on étouffe pour son bien, que l'on assassine, mine de rien. Ces rues, ces ruelles, sans jugement, au contraire de vous, préjugeurs gens, m'ont bercé, accepté, sans d'un doute l'ombre, dans les bras de cette ville pénombre. On se sent rien quand vous êtes tout. Ils sont grands parce que je suis à genoux. Me relèverai bien, mais peu ne le puis, engouffré, bien reclus, en mes peurs, ma survie. Maintenant, que trop tard il est, Théa, que le temps passe, las, j'attendrai cette fois. Désespoir, comme l'état l'ami, contristé, infamie, seul, sale, morsou, sans autre supposée vie, cognant la porte de vos gratte-terre, qui me sécurise tant, tant impersonnellement, je dans vos parcs me réfugie, en un banc mincère, réfugié de ma pseudo-vie, sans barreau, prisonnièrement, de bioucan élégant, je délire, je prose, de l'univers tous les mystères, en boucle résolvant, jusqu'à ce que la nuit nourrisse, culminante apothéose, mes rêves, ma déroute et toutes mes recherches d'amour tant. Et maintenant je vous déambulise, tout en titubant de mes pas, pas trop, mais sans faux pas, juste assez pour que vous me regardiez supérieurement l'espace d'un instant, pour que moi aussi j'y croie, que je suis un minable, un vaurien, un itinérant. Bon à rien, sauf à tout, sauf à ça, que votre cravate et vie vous répugne à ce point pour oser daigner par moments croire en moi et vous arrêter sur le champ de ma déroute, vos préjugés ainsi tombant en le gouffre de mon néant. Étant réunis ici ce soir, j'ose ainsi donc croire, sans doute, que l'exclu que je suis a sa place enfin parmi vous, finalement.